Arèya ngoso'an, yâ. Ta' ngoso' adhing teppa' ka tang colo', ting. Tadâ' rokon la, dâri mana? Ah, wa kala la, pel tang tengngan potong jârèya la. Ollè ngoso'an, la. Jârèng pas la nemmo bhâi mon engko' ting. Kita dhuli ka roko'. Makè pèra' roko' jârèya dhâddhi masalah. Sendirian? La tellowan. Ibunya masih ada? Mati, mati digoreng. Mati digoreng. Bibirnya merah banget, habis makan apa itu? Makan gedhâng bucco'. Samong bi' bâ'na rè sapa? Bâ'na. Kan apa yang bâ'na, yâ? Yâ. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta' matè jâ' ghi. Oh. Ilo' matè. Ngalaghi mik anu, kalambhina lebbi jhughân apo'-sapo' cellep. Arèya kalambhina. Si sopan. Mangkana èkar-kar engko'. Oh, ta' ollè dâ' iman si pasi wanita. Ana' jhâ' malaè bâ'na ghi' ta' marè, na'. Engko' la tobugghâ, na'. Apa? Apa? Yâ, adâ, yâ, yâ. Ah, raddhin jârèya, na'. Ini. Sopan, Ri. Masya Allah, apa can Maibun? Apa? Emansipasi wanita, hargai mereka punya hak yang harus kita kembangkan. Mangkana, aturan. Mangkana pangajhi pas sekolah, akhlak itu buat santunan dalam dada. Maaf, maaf, Dek. Maklum, darah muda. Darah muda, darahnya para remaja. Sapa nyoro nyanyi? Can darah muda. Darah muda ya bolo nyanyi, suarana ngablek. Oh, mohon maaf, Dek, ya. Maklum, memang masih darah muda saya. Kalau Ayi ini darah tua ini sudah. Kalau Bapak ini darah kotor ini. Èrè kendhârâ longen kok, ya. Sè penting padâ dârâ kabbhi. Baru kotor. Sè penting padâ. Nurut dârâ. Lah iyâ, acaran maghi. Udah, coba dulu. Mic-nya agak besar. Ya, agak berat ya. Tapi ndak apa-apa, diperkuat aja lah. Biar ada hati-hati dan bagi lah, mè' abahas mic. Ya, kemara aja witang di. Ini mic-nya. Hei, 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 hei. Wah. Wah. Arapa? Kertas ghâllu korang apa? Posisi kertas ghâllu korang. Ya, ta' osa la mancellak kertas ghâllu, dâ' iyâ. Cara moro langsung juluwaghi. Anu, terlalu tinggi, maaf. Habis ini ingin ketemu sama jambu Thailand. Maaf, ini mic. Hei, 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 hei. Masya Allah, syukur. Ya lah, bâghi la, ngatalu, ngatalu, mabâllu, mabâllu. Bâghi dhibi', ah. Rèken bân ngajhârna ta' bhender, ya. Ngajhârna ta' bhender. Mon engko' bânnya' kritikan. Arèya rèng binè' rèya. Rèng binè'. Sè ngoca' budhu jhârân sapa? Iyâ, mon bujang. Mon dhi' lakè. Patè', ya, rè. Bâ'na sè ghighiri. Bâ'na ghighiri. Iyâ, kan. Ya, bâsaghi. Bâsaghi, ya. Ya. Maghi mic, jhâ' bân-sromban maghi mic. Jhâ' bân-sromban, tao. Mbok, sè la mancellak malolo ka engko'. Bâ'na bâlâi, ya pahlawan dia. Nolongi lagi. Ayolah. Maghi mic, jhâ' bân-sromban maghi mic. Jhâ' bân-sromban. Bâdâ caran. Bâdâ caran. Mic rè tèngghu ghâllu, odi' apa matè. No. Mon mic matè, jhâ' bâghi. Mon la odi' berri', pas. Apa ma' dâ' iyâ rèya? Mic, mic. Mic ka mon la odi' berri' karowa. Bâdâ apa, bâdâ apa? Bhender. Adâ' dinna' jâ la marè, dinna' jâ la. Ya, ya anyar, ya anyar. Dimma sè anyar? Bâ'. Weh, weh, weh. Dâ' emma'. Dâ' emma', ah. Tolè jiyâ. Weh, weh, weh. Weh, tananga, tananga. Arèya mon operasi ta' èbâghi rèya. Mon bâdâ binè'an selalu curiga. Oh, jâ la, jâ la. Jâ la, entar ka bâ'na. Jâ la. Nah. Oh, talèp, rè. Lèbât. Ya Allah, enga' kerapan sapè, ya. Iyalah. Sambi ghu'-ngangghu', ya. Enga' sapè kerapan, kok. Kala' ghântong tong. Bâghi, bâghi. Maghi mic rè jhâ' bân-sromban. Ya, bâsaghi. Emansipasi wanita, ya, bâsaghi, ya. Pas sopan. Sopan. Oh, permisi, Dek. Ya. Ah, iya, sopan. Ini mic-nya. Ngala'an. Engko' molaè teppa' dâ' iyâ rowa. Biyasa, rè. Wah. Tolè dâ' iyâ korang binè', tao? Tao. Kita harus bisa jaga jarak, bukan murim. Ta' ollè. Nah, ya, dhâddhi, sè buru bâdâ dârma buru, Bon. Semma'. Semma' apa polè bisa sampè' dâ' iyâ? Ta' ollè. Malah ati kèya bapak dâ' iyâ kèya, nah. Conto. Kayak berri. Kita harus bisa jaga jarak. Oh, dhâddhi semma' dâ' iyâ ta' ollè. Ollè. Oh. 1 meter agak jauh. Oh. Aduh, aduh, aduh. Mbok nduk roma takercal-mancal sakalè. Nah, kan? Oh, dhâddhi dâ' iyâ. Mon dâ' iyâ ta' ollè. Ta' ollè. 1 meter agak jauh. Wah, Mbak. Weh, weh, weh. Jhân majâu, ma' jhân majâu. Sekali-kali Bapak na adâ' iyâ, na. Ollè. Oh. Ma' Bapak ta' èbâghi sekali. Sapa sè nyapa'a? Sè jhubâ' kadâ'. Sè jhubâ' kadâ'. Sè jhubâ' kadâ'. Oh, ghântheng, yâ. Coba. Sè dinna' kabbhi ngoca' engko' sè ghântheng, pèra'. Coba. Pak, saya. Coba, coba, sapa? Ah, mohon maaf, semuanya itu kan pekakas. Iya. Tidak tahu apa-apa. Kalau boleh tahu. Ini pekakas, Dek. Cuma ini peralatan. Kalau boleh tahu, masih sekolah, ya? Iya, Mas. Iya. Apa? Pak tanya bahasa. Masih sekolah, yo? Iya, iya. Ah, jawab. Dâ' remma? Becca, Mas. Wah. Tacabbhur apa becca? Arèya ngoca' ibu. Iya, Mas. Iya. Bânnè becca, wah. Sè jhâu ngèdhing. Sè semma' ta' ngèdhing. Engko' bân nambâi berarti. Kalau boleh tahu namanya adik siapa, Dek? Nama saya, Mas. Iya. Edut. Arapa ya? Arapa? Orèng ngaradin nyaman, coba. Sapa? Edut. Mbok sapa nyaman? Edut. Gaga, Dut. Edut gaga. Tembung tang caca. Sapa? Pet, pet, pet. Gaga, Yut. Tang ellè' è roma, bân. Sapa? Sapa? Brat. Tang panakan è bengko. Sapa? Sapa? Eset. Nyaman papolong, yâ la, dhâddhi tut, pet, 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 brat, set. Hadirin sekalian, inilah kumpulan para Ah, bener, tanya, Ra. Kalau misalnya, he, tayo. Kalau sekolah, biasanya bapak yang ngantar, ya? Kadang-kadang sih, Mas. Kadang ya ibu. Oh. Atanya kaya aku, ma' bâ'na sè mes-melemes. Nyarko. Atanya sè ngalènga'an, Ra. Kèlung ora, kok. Iya, Mas, kadang-kadang ibu, kadang ngamah melemes bâlâng, rè. Ah, kalau sekolah, Bâh, Ai. Ma' jâgâ'ân macan tèdung. Ai. Ai, aku Orèng iman la kuat, Imron èjâgâi. Ai. Ma' nokol dâ' iyâ. Ai, ai, ai. Ai, cek, iyâ, aku jâ', arè, aku jâ'. Èsoro tanya nyama, iyâ. Èsoro tanya, aku jâ'. Arè èsoro tanya nyama. Karep, Pak. Dâ' essa' la sè terra kancan. Wah, dissa' ma' terra kancan. Iyâ. Oh. Ah. Sè sopan, sè sopan. Sekolah, ya? Sè sopan, ayo. Iyâ, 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 marè. Ayo, ra. Kalau boleh, Yud. Santai aja, iyâ, marè. Ayo, Yud. Ah, Yud, Yuda rapa aku dah. Ah, Èghin padâ, Yud. Arè èsotok teppa' ngènep du malem, deh, Yud. Yuda ta' atoran sakalè. Maaf, Dek, saya kan orang baik-baik. Karena disuruh, mendal saya. Sungguhnya saya orang baik-baik, Dek, maaf. Ya. Begini maksud saya. Yud, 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 Yud. Apa? Yud. Apa, apa? Apa? Wah, ta' èsotok, ya? Ada. Sapa nyotok? Isin aku. Coba ta' nyotok. Kalau boleh tahu namanya adik siapa? Pacepa lo, pacepa. Pa, pa, pa. Pamatan jârè. Wah, tuli, Pak. Oh, bletang rè, orèng aradin colo' enrosak. Cellok, un, Pak. Engko' atanya bahasa man-nyamana, siapa namamu? Pacepolo, pok colo', pok colo' e gua. Oh, ta' ngèdhing, kurang sopan. Ta' ngèdhing, kurang sopan sapa engko' la bahasa? Bâ'en palaèranna jhubâ' ta' kendhâ' orèng binè'. Apa hubunganna palaèran? Oh, mon tang palaèran kan Jumat Manis bulan purnama. Mon engko'? Mon bâ'en kan Jumat Manis bulan ghering. Adhi. Soro. Ya, mon bapak karing-ghering bâlâng rè. Ta' kendhâ'i. Engko' lambâ' ghi' ngodâ pajuwân bi' bâ'en bletang. Ya, bâsaghi ngo' ya, ra. Engko' ta' karètaghi otang bi' rèng binè'. Binè' ta' bengotang. Nga' ya? Ya, bâdâ remma. Mohon maaf ya. Gini. Engko' maè kabâlâ ghilâ, Yud. Aro ghântheng, arè ghântheng dâ' iyâ, lempar batu sembunyi tangan, bâ'en terro ghântheng, engko' cè' pajhubâ' dâ' iyâ ghilâ bâlâng. Mon ghilâ rèya duwâ'. Makè la 10 tetep ghilâ, ghântheng rè dâ' iyâ. Mau ke mana, Dek? Pacepolo, pacepa. Alah, padâ kan padâ pok colo', eh. Padâ kan, ya. Yud. Buwi rosak. Sabbhâr ghâllu, sabbhâr ghâllu. Oh, nggak jadi. Mohon maaf ya, kurang jelas. Mau ke mana? Pacepolo, pacepa. Pasabbhâr. Apa itu? Po. Po, pancet, tong bu, tong huyu. Pa. Hu, jing, jang, bu. Bahasa apa? Soro pasabbhâr. Enga' jârèya pasabbhâr rèng binè' dâ' iyâ perkosa marè la. Kebiri, kebiri satèya lo. Iyâ, iyâ. Pasal la tèngghi kebiri. Kebiri satèya, Dek, kebiri, wan. 12 taon ancamna. Taon kebiri, dâ' remma. Jhâ', jhâ', lanjut la, mon kebiri kettok ghântè' rèya nyaman manjheng dâ' iyâ. Tolè nga' jârèya sabbhâr. Sabbhâr, sabbhâr. Masih. Marè. Engko' bilân kan pacaran bi' orèng buwi 2 taon kan? 2 taon, iyâ. 2 taon. Orèng buwi rè sabbhâr, lho. Sabbhâr. Engko' 2 taon apacaran, ta' pernah tokar, yo. Sabbhâr, kan? Iyâ, ma' tokar è dimma, jhâ' pancèng colo'na rosak, ngono, Mang. Sabbhâr. Sabbhâr. Eh, Bek, Bek. Boh. Yot, Yot. Budhu'na orèng yâ lo kembek rèya. Kembek, Yot. Ah, rèya ta' ngartè bhâsa bisu. Bilâ embe' rowa artèna bâ'en. Bengko bânnè embe', Yot. Boh. Mon Madhurâ kan bâ'en. Bâ'en. Iyâ. Nah, mon bahasa Indonesia kan kamu. Kamu. Nah, bilâ dalam bahasa bisu, bilâ embe' rowa artèna bâ'en. Boh. Dhâddhi bâ'en embi', ayi' rèya beddhus. Boh. Bâ'en anjing, arowa kerbhuy. Nyaman padâ rangka' kabbhi la. Eh, Bek, Bek. Pa. Eh, Po, Pa, Po, ta, lo. Apa? Apa, ya? Po, ta, yo. Tanya bengko, tanya bengko, Iya, bengko. Iya, bengkon. Po, Pa. Pa. Tu, tu, tu. Pa. Jarayot. Katanya apa tuh, nyang nyinyi? Mbak lang ala cè' taon sara. Katanya apa bener, bengkon? Tin, pokok sè penting peragaan, ngertèn, padahal arti tak tahu ya. Po, Pa. Pa. Rumah. Paceppo. Po, paceppo. Paceppo, po. Po. Oh. Pacepapa. Pacepapa. Wih, wih. Iya. Wih, wih. Paha. Ojheng. Bânnè, bânnè. Oh, bânnè. Ana'na dhâghâng satè. Oh, bânnè. Apa? Arè kan buwi. Pacepolo, pak celapak colo'è kan, dâ' iyâ. Ho. Apa, dâ' iyâ? Bengkona dâ' jhâu-jhâu. Mon dâ' iyâ. È perapatan. Dâ' iyâ. È budin. Dâ' iyâ. Pabrik susu. Pa. Pacolo' nyerè. Eh. Sala rosak ghi' la mancella'. Mbè', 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 Eh, mbè', mbè'. Mbè'. Mangko' terros sedhi embi', Yud. Bâ iyâ, bâ'en dinna', bâ'en dinna', dâ' iyâ artèna iyâ. Pacepolo, Mbè'. Napa, Rè? Apa? Pacepolo, Mbè'. Oh, bâ'en marè ngakan rebbhâ, Mbè'. Boh. Arè ma' padâ aghi bi' embi' ongghu, Yud. Bungkon bâ'en dimma? Oh, Pak. Bengko, bengko. Paceppo. Pacepolo. Pa. Pak, bawa apa rèya, yo? Ya, engan, yo, kos. Engan selebbhur ta' èangghuy payo bâr wa bâun, yo. Bâu anu, padâna sè bâu dâremma. Apa, ya? Engan bâu apa? Yo, arè. Apa? Pacepolo, po. Pacepolo. Pa. Pacepolo, paocep, pangyo. Wik, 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 wik. Ma' wik, wik, wik. Dâ' tèmor. Oh. Wik, wik, wik. Tau jâ, tau jâ. Oh. Kata', kata'. Bânnè ron-toronan, ron-toronan. Tau jâ, yau, po. Huk, huk. Pa. Apa, jâ? Tang bengko dâ' tèmor, dâ' dâjâ, ron-toronan, dâ' bârâ'. È dinna' bâdâ kandhângnga patè', tang bengko apolong bi' kandhângnga patè'. Oh. Oh, gendheng. Oh, iyâ, iyâ. Abâ'na ghilâ. Dus, dus, Pa. Bâ'na dus. Bedus. Pa. Sapa, Yud? Bâ'en. Pa. Ayo. Bâ'en. Ma' bedus, Yud. Wah, iyâ, bedus, bâ'en. Pacepolo, po. Hah? Pacepolo, dus. Apa, Yud? Arep. Engkon. Pacepolo, dus. Oh, kandhângnga bâ'en, dus. Berarti ma', dus. Entar kandhâng. Enggak wani bedus, ya. Bungkon. Sè mapan, ra. Pacepolo. Pacepolo. Oh, pacepolo. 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 Ah. Ua, ua. Alaèr, alaèr. Bayi. Kaoga'an. Oh. Kèdingngaghi ghâllu, ra. Oh. Pacepolo. Pacepolo. Ah. Ua, ua, ua. Ah. Arembi, arembi. Alaèr, alaèr, alaèr. Alaèr. Bânnè. Dâremma. Tang bengko ro jhâu, bânnya' kaoga'anna. È budin WC umum. Aro tang bengko. Oh. Budin WC umum. Tang bengko. Pa. Hah? Pacepolo, po. Oh, rumahnya saya. Po. Oh, ore kan cesere, Pak. Hang ding dang kere punceng. Po. Hu jeng jeng kere pusere. Pa. Hu jeng na. Pang jeng sere. Apa? Anjir, mateteng, Yud. Tak tahu. Sè penting odi' peragaan aku lah. Cung pang teng je. Pa. Hu jeng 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 kere. Kecil sino jengso. Dengan apaan ma' cè' bânnya' anjir? Cung pang teng je. Po. Rupak pakling. Apa, apa, pakling? Pertigaan. Oh. Pak pakling. Pak pakling. wi, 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 wi. Apa, apa, jârèya? Apa, jârèya? Nganan, nganan, nganan. Dhu, jhâ' ngoca' nganan, Rama, watak rèng nganan, ngahak. Wi, wi. Nganan, wi, wi, ghellâ', kan? Oh. Pu, wi, wi. Ceng, ceng, pu, ta. Po. Hu, peng, ceng, hu, ceng. Jelapar. Apa jelapar? Lurus. Oh. Ceng, pung, teng, ciu, pung. Apa? Ceng, peng, ceng, ceng, ceng. Apa jârèya? Tang bungko pertigaan nganan. Bâdâ perempatan, lurus. Hah. Tang bungko bâdâ kiri jhâlân, apolong ambi' kandhângnga jhârân. Mon kandhângnga jhârân, jhâ' kotto' dâ' iyâ, Yud. Jhârân balap, tang jhârân. Jhârân balap mon èkotto' ya ngandung. Kan praga. Dâ' iyâ mon pragaan. Pakling. Ha, ku tapangkluk. Ha, miyak nyong. Mrr, mrr, dâ' iyâ bânnè kotto'. Padâ, padâ. Coba gua tanya, namanya kamu yang asli siapa? Kamu bisu? Enggak. Apa gunana pak-pak ing pak-pak ing? Tanya akhirnya ka Pak Polisi, bârâmpa memperkosa rèya okomna rèya? Kebiri, kebiri. Jhâ' ghellâ' bui mangkana enjâ'. Mangkana ta' sopan, Bang, ghellâ'. Oh, mana, sar, sar, sar. Coba tanya, Kir. Boleh kenalan? Boleh. Kalau boleh tahu namanya siapa sih? Bisik-bisik aja ya. Kenapa? Karena orang tidak pukru ini biar tidak tahu. Tidak pukru bahasa apa tidak pukru? Ta' pukru, wah. Salah. Apa? Ta' bajeng. Kelero. Apa? Ta' dapur. Pokok tidak ada yang pintus lah. Siapa, Dek, namanya, Dek? Kita abolo lah nyengir ya. Kita abolo, ya. Siapa? Hah? Siapa, siapa? Hah? Semma' ghâllu. Ora ta' jelas, ya. Ngala' atè, bâ'en. Ta' jelas. Siapa namanya? Siapa, siapa? Lili, Lili, Lili. Lulu, ya, Lulu, Lulu. Ya, anu, Ningsih, Ningsih. Anu, Ning Nung, Ning Nung. Nèngghâr panjhâlin sorat. Kaè temmo kennèng tèngghâr. Dhu, emma', awa'en. Abolon ta' abolon, nocèng pon kalè. Siapa namanya? Sapa, sapa, sapa? Sapa, ya? Hah? Ya, sapa nyamana? Sapa? Sapa? Ta' omong bapa' rèya. Oh, ghânta' rè. Sana sanggup tanya. Apa aja pancen ta' omong bapa'? Atanya apa bhender, ah? Ta' bhâjheng kok kadhuwâ rè. Atanya rè, iyâ, ya, pas sopan. Assalamualaikum, Dek. Wah, salam. Sopan. Siapa namanya? Coba bisik-bisik kalau boleh tahu. Siapa? Kurang jelas. Coba duduk, duduk, kurang jelas. Siapa, Dek? Siapa? Wah. Jangan berat tanya, Jok, Jok. Unggulan, wah. Unggulan, Ki, buru. Marah, marah. Kalau aslinya namanya siapa? Icu. Oh, namanya? Icu. Panggilan sehari-hari? Cu. Aduh. Siapa? Atanya kok namanya siapa? Icu. Panggilan sehari-hari. Cu. Bah, Icu. Mas Ai. Masya Allah, Icu. Gimana kabarnya, Icu? Sehat. Alhamdulillah. Bapak di rumah gimana? Sehat. Alhamdulillah. Yud. Icu. Hah? Adik kelas wala, Yud. Icu. Icu SMP adik kelas. SMP, Yud. Wah. Icu. Icu. Yuda. Icu siapa? Boh. Ta' tao. Aning-aring cerrèng. Ya, mak saya kok ta' tao. SMP wala, Yud. Engko' bi' bâ'en kelas tello', jâ kelas dua. Kelas dua, arè anak Abdullah. Bân jâ ta' sakelas bi' engko'. Oh, iya. Kelas apa? Oh, bapak. Oh. Kelas apa? Sakelas bi' bapak. Oh, iya. Adik kelas wala, Yud. Bilân kelas dua D ruang. Ma, Icu. Gimana kabarnya? Sehat. Oh, lama tak ketemu. Apaan bi' bâ'en ya? Sahabat. Bi' bâ'en. Kawan. Kawan Ecu, sahabat. Sahabat Cu. Ah, ini nama, ini kan sahabat Cu. Sahabat Cu. Ini kawan Cu. Kawan Cu. Saya baru kenal. Kamu kan baru kenal. Iya. Mau jadi teman Cu? Iya dah. Apa? Iya, mau. Mau jadi teman Cu? Teman Cu. Mau. Iya dah. Iyalah, nyaman. Teman Cu, Yud. Nyaman. Orèng lakè' sè kennal bi' rèya tong-ontongan, lho. Ta' boleh kenal. Ya kan, padâ ya kawan Cu. Sudah lama kenal. Sahabat Cu. Sahabat Cu. Kalau saya teman. Baru kenal, jadi teman. Teman siapa? Teman Cu. Iya. Nyaman. Iyalah, polong bi' ajâm. Polong bi' ajâm ya bau, Cuk. Iyalah. Begini, Dik, teman Cu kering. Ta' usah. Ta' usah kering. Ta' usah kering, ya. Lagi enakan pisan kena lah. Beri spasi, Dik, teman Cu. Nah, spasi, jarak. Omongi, omongi, omongi. Gimana, Sa? Omongi. Mau ke mana, Cuk? Ndak ada, jalan-jalan. Wow, jalan-jalan sama keluarga? Ndak, sendirian. Wah, hati-hati lo kalau sendirian. Iya. Kenapa? Lah iya, cewek-cewek keluar sendirian kan ndak gimana ke tetangga, ndak enak kan. Apalagi kamu kalau bisa ngajak temen, bener itu. Saudara ndak apa-apa. Apa? Apa? Itu betul-betul teman cukring. Ya, iya. 1 jam lebih kita berkelakar dengan masyarakat. Iya, 1 jam. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan oleh kami pelawak Syukur CS. Iya. Memang manusia itu tidak ada keistimewaannya. Ya, kalau ada tutur sapa yang kurang berkenan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.